Bonjour, koman i lé ? Sé toujour avèk plézir mi rotrouv azot zordi pou parl de plant de La Rényon. Zordi, mi parl azot du tèk. Alor, le tèk, sé in pié de boi ki pous isi a La Rényon ziska 700, 800 mèt d'altitid. Lontan, sété in pié de boi ki lété bien itil pou fé dé mèb, pou fé la kaz de moun, tousala. Mé té osi in gatri, mi diré, pou bann marmay, kan té sort lékol ou sinonsa lavé fin, banna té manz lé grin de tèk ke lété mir. Épi, le tèk, sé osi in plant, sé osi in pié de boi ousa na dé vèrti médisinal, kom par égzanp lé fèy. Lété ansèrvi dan tan lontan kont demoun lavé la varisèl, ou sinonsa, kom antisèptik su bann bouboul, lé bann fèy lété ékrazé. Épi té i ansèrv sa komsa. Pa rienk La Rényon, mé osi ayèr dan le monn, na dé péi i itiliz toujour le tèk kom remèd médisinal. Alor la, an gro, su se pié de boi ke nou rotrouv isi a La Rényon, in trè zoli pié de boi, sé lokazion de pas desou, rogardé, sirtou kan lé an flèr. Voilà, lémision la fini. Mèrsi azot. Ni artrouv a la proshèn.